India pada Rabu 12 Oktober mengumumkan untuk menghentikan produksi obat batuk di pabrik Maiden Pharmaceuticals. Hal ini butut dari kematian 69 anak di Gambia, Afrika. Menteri Kesehatan di negara bagian Haryana, Anil Vij, mengatakan bahwa pihak berwenang memeriksa pabrik Maiden yang berlokasi di dekat kota Sonipat. Mereka menemukan adanya 12 pelanggaran praktik yang tidak sesuai prosedur. Untuk itu mereka memerintahkan pabrik agar menghentikan produksi. WHO pada pekan lalu mengungkapkan 4 obat produksi pabrik Maiden mengandung diethylene glycol dan ethylene glycol yang tidak dapat diterima. Kandungan tersebut dapat menjadi racun dan timbal sehingga mengakibatkan cedera ginjal akut. Sementara itu, kepolisian Gambia pada laporan penyelidikan awal pada Selasa 11 Oktober mengatakan bahwa kematian 69 anak-anak tersebut diakibatkan cedera ginjal akut yang terkait dengan sirup obat batuk yang dibuat di India. Obat-obatan tersebut diimpor melalui perusahaan yang berbasis di Amerika Serikat. Peristiwa ini disebut sebagai salah satu insiden terburuk yang melibatkan obat-obatan dari India yang sering dijuluki sebagai apotek dunia. Sementara itu, Direktur Maiden, Naresh Goyal, membantah kematian anak-anak tersebut karena obat yang diproduksinya. Goyal mengatakan anak-anak itu meninggal karena sirup paracetamol. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.